Azul i tal i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin. Ass-agi-nni d tasgilt tis snat, aql-aɣ ad d-nawi ameslay ɣef uxxam, axxam aqbayli, donc la maison kabyle, akka i yuzzel wawal fell-as. Ass-agi-nni, kif kif am tikkelt yezrin, donc ad d-nawi daɣ, newwi-d atmaten-nneɣ i yellan di tdukliwin. Yella yid-neɣ, akka ad bdiɣ d tirni, Mehdi Ḥacad, yellan di tdukli Iɣil n Zzman. Yella gma-tneɣ Ɛumar Saɛu, netta tagmat Montréal. Tella weltma-tneɣ Tasaɛdit Uld Ḥamuda, Tafsut. Yella gma-tneɣ Zahir Waɛli, tagmat Fraternité. Yella gma-tneɣ Mennad Ḥerkat s Marikan, netta d anaẓur. Yella akken yella daɣen gma-tneɣ Baziz Ɛebderreḥman, tidukla n At Uḍri. Ihi, akken i d-nenna tikkelt iɛeddan, tadwilt-agi-nni, ad nefk kan isallen ɣef wayen i d-yellan, ɣef umeslay i yeddan, nekkni ad nessefti tikti usali n uxxam aqbayli, ama dagi di Montréal, ama di Marikan, ama di Lpari, ama di Londres, ama di Sydney, anda llan Leqbayel, ama ahat ilaq-asen uxxam-agi. Aṭas n tdukliwin, aṭas n yimdanen, aṭas n tuddsiwin i d-yewwin awal. Llan wid ama ahat ddan, uẓan ar zdat ɣef uxxam aqbayli, la maison kabyle. Meɛna ass-agi-nni ur nwala ara acu i d-ibanen. Daymi akkagi-nni, imi nettwaxemmem deg uxxam, nezmer ad d-nini akud yella, yefka-aɣ-tt lweqt yella, nenna-yas acuɣer ur nselḥay ara akka tikti-agi-nni, akken ad slen lɣaci, ad slen Iqbayliyen, yal yiwen s tikti-ines, yal yiwen amek yettwali axxam-agi-nni, ama ahat ad nessiweḍ ad alin yixxamen-agi. Ihi, bla leɛḍil, ad nebdu s useqsi amezwaru. Tazwara, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, azul a Mehdi. Azul fell-awen irkelli. Azul fell-ak a Ɛumar. Azul fell-awen akkit. Azul Mennad. Azul fell-ak a Lmehdi, azul fell-awen i merra. Azul a Zahir. Azul a Lmehdi, azul akk fell-awen. Tanemmirt. Azul a weltma-tneɣ Tasaɛdit. Azul Lmehdi, azul akk f igad i d-yusan. Azul a gma-tneɣ Ɛebderreḥman. Azul ameqqran fell-awen. Azul. Ihi, asteqsi amezwaru, akken i d-newwi tikkelt yezrin, nebɣa ad nẓer, yeɛni, axxam-agi-nni, ma yella tḥussem ilaq ad alin yixxamen-agi-nni, ma yella laqen, d acu i tessarmem ad ilin dinna, amek i ten-tettwalim? Tazwara, est-ce qu'il y a un besoin? Ma ilaq, vraiment, tḥussem ilaq ad yili uxxam-agi-nni. Daɣen tiki tzemrem ad d-ternum, ma yella acḥal ayagi-nni yedda umeslay, yuzzel umeslay, aṭas i yebdan taɣawsa-agi-nni, asenfar-agi-nni, ayen ar ass-agi-nni mazal yuli ara, ayɣer? Donc, le besoin, diɣen tiki ayen ur nula yuli ara. Atan nezmer ad nezwir di gma-tneɣ Mehdi i yellan, nekk aql-i d tirni ad bduɣ, Mehdi Ḥacad, atan s Iɣil Zzman, atan usaweḍ ar ɣur-k. Azul fell-awen irkelli, akken tamezwarut, tanemmirt a Mehdi ɣef leqdic-agi i txeddmeḍ, d ccɣel ameqqran. Seg wasmi d-kkreɣ ar ass-agi, ttɛawaneɣ win ixeddmen le concret. Awal, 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 ça ne mène nulle part. Donc, ma d-izwir akkagi, am asmi d-newwi BRTV tagi ar Kanada, wigad i s-id-ixedmen, nɛawen-iten, nella deffir-sen, akken armi d-newweḍ ar dagi. Donc, akken i k-yenna Buḍyaf, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ḍegger tikti s abrid, ad tt-irfed ugdud. Yella le besoin-agi d ameqqran aṭas. Nekk ad uɣaleɣ s aḥric amezwaru, usteqsi-inek. Le besoin-agi yella aṭas, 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 nettḥagu-yas aṭas, aṭas, Tasaɛdit teẓra ayagi s waṭas. Twala, ttɛawaneɣ aṭas wigad ixeddmen les galas, ttorganizen les spectacles. Ttwaliɣ acḥal i nettxelliṣ di la salle, ma sen-nefka si la caisse idrimen-nni n la salle, idrimen n la salle tbiddi tebwaṭ-nni. Donc le besoin yella, ama i l'enseignement n tmaziɣt, ama i les spectacles, ama i milieu social, le besoin yella. Nḥulfa-yas akk, kra n win yellan deg unnar, iḥulfa le besoin ad nesɛu amkan-nneɣ. Wagi yella. Dagi, balak da 20, 25 ans ar deffir l'immigration ar tmurt-agi. Donc, c'est une jeune immigration i nesɛa dagi. Tis snat, ur neddukel ara aṭas akken ilaq, akken vraiment, iwakken ad nessiweḍ s iswiyen i nebɣa, txuṣṣ ciṭ tdukli. Yella daɣen idrimen, c'est le nerf de la guerre. Tanemmirt, tanemmirt a gma-tneɣ Mehdi Di Ḥacat. Donc, ihi ad nɛeddi akka-gini, akka ttwaliɣ gma-tneɣ Ɛumar Saɛu, yellan d tagmat Montréal. Azul a gma-tneɣ Ɛumar. Donc, ma tzemreḍ ad d-terreḍ isteqsi-agi-ni. Azul fell-awen akkit, tanemmirt-ik a Lmehdi, tazwara ad d-iniɣ tanemmirt i tikti-ayini, imi d-igarem leqdic-aya wannar, tikti-ayini n usali uxxam aqbayli. Tura, ilaq uxxam-ayi aqbayli. Acuɣer? Tura, llan sin yiswan, les objectifs i yezmer ad ɣ-yessiweḍ uxxam-ayini aqbayli. Ad d-iniɣ iswi amenzu, d ayen i d-icudden, ayen akk i d-icudden ɣer timetti, le social. Iswi wis sin, d ayen i d-icudden, ayen i yeqqnen akk ɣer yidles, la culture, idles amaziɣ, bien entendu. Tura lukan ad nebdu deg ayen i d-icudden ɣer le social. Ad wen-d-fkeɣ kan sin imedyaten, des exemples, ad tessnem akkit, inelmaden ijdiden i d-ittasen tura ɣer Kanada, ad ɣren di Kanada. Lukan nesɛa akka-yi axxam aqbayli, ad yili d tansa tamezwarut, c'est la première adresse ara sɛun, imi ad d-asen, ad ruḥen ɣer dinna, ad steqsin, ad sen-d-fken isallen iṣeḥḥan, surtout isallen iṣeḥḥan, ẓer-iten dayini, ad iruḥ akka, ad iqqel akka, ur ttafen ara ayen i ilaqen. D acu ay d-nniɣ tura, nettwali-ten, zik-nni ttas-d iminigen, akka-yini des immigrants directement, tura ttasen-d à les études. Donc, d ayen i ilaqen mliḥ i wakken ad nɛiwen. Wis sin, iminigen ijdiden yakan, widak i d-ittasen. Lukan tella akka-yini axxam-ayi aqbayli, iswi-ayini, izmer ad iɛawen iminigen ijdiden deg tmezduɣt, izmer ad iɛawen deg uxeddim, ma yella yiwen yettnadi axeddim, ad iɛawen ma yella ḥwaǧen akka-yini ad frigidaire, wa d usu, neɣ ayen i yellan, ayen i yeḥwaǧ yiwen bac ad issali axxam abrid amenzu. Ok, wayi tura i d iswi amenzu, le social. Ilaq mliḥ, ilaq aṭas. Tura, wis sin, iswi wis sin, ayen i d-icudden ɣer yidles amaziɣ. Tura, widak i d-ikkren tura dayini, imeẓyanen i d-ikkren dayini deg Kanada, dderya n Leqbayel i d-ikkren dayini deg Kanada. Axxam-ayini aqbayli ad yili d anejmaɛ anda ara ttafen i wakken ad lemden, d'abord ad lemden idles-nneɣ, idles amaziɣ. Ad lemden idles amaziɣ s wacu? Zemren ad lemden s isura, les films, isefra, tiktubin i d-uran imaziɣen neɣ i d-uran ɣef imaziɣen. Tis snat, Leqbayel akkit kan, widak i izedɣen dayini Kanada yakan, ad yili d amṭiq unejmaɛ. Ama imuliyen, ma yella nebɣa, ma yella Nnayer, ma yella umulli n tefsut imaziɣen, ad yili anda nejmeɛ. Tis snat daɣenni, imaziɣen izmer, lukan ufan axxam-ayini, axxam-ayi n Leqbayel, ad d-ijmeɛ ula d imaziɣen akk akken ma llan, ma yella d arifi, ma yella d atergi neɣ d acelḥi. I d-fkeɣ kan amedya, nekk ttqellibeɣ, par exemple, nekk bɣiɣ ad lemdeɣ tamacaqt, ulac, ur ssineɣ yiwen dayini deg Montréal neɣ deg Québec i yettmeslayen tamacaqt. Donc, axxam-ayini, d acu nessaram, ad d-ijmeɛ akkit, ad d-ijmeɛ akkit Leqbayel, imaziɣen s umata, Leqbayel en particulier. Donc, ad yili, akken i s-yenna, mazal asaru-nni n Kevin Costner, bnut kan ad d-asen. Amat ma yuli uxxam-ayini, leqdicat ad ugten, ad ilin d acu ara nexdem zzi-s. Hata d ayen imi zemreɣ ad d-iniɣ ɣef tekti-ayini, Lmehdi, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ yekcem-d gma-tneɣ Lunis Merzuq. Azul fell-ak a gma-tneɣ Merzuq. Ikcem-d, donc, netta, tidukla, donc, At Yeḥya, azul fell-ak. Donc, tanemmirt tameqqrant a gma-nneɣ Ɛumar Saɛu. Aḥuddu aḥennu fell-ak, tanemmirt. Ad nɛeddi ihi ar weltma-tneɣ Taseɛdit Uld Ḥemmuda, nettat di ɣef yat tidukla Tafsut. Atan usawaḍ ar ɣur-m, a Taseɛdit. Ma asenfar-agi. Ad d-iniɣ akk azul akk fell-awen, ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik ɣef tekti-agi ad nemmeslay ass-agi. D awal i d-yellan acḥal n ssnin-agi dagi di Montréal, heddren-d akk ɣef uxxam aqbayli, meɛna ulac win i d-yuẓen ad yexdem kra, niɣ ad d-yini kra, niɣ ad d-yili akka wawal akka dans un cadre organisé fell-as. C'est-à-dire, d lehdur kan berra n wannar i yettilin. Dɣa ass-agi mi d-tefkiḍ akka, mi txedmeḍ akka l'émission-agi, d ayen igerrzen, imi kul association ad d-tefk ameslay-is. Dɣa nekkini bɣiɣ ad d-rnuɣ deg wawal akk i d-nnan imezwura-agi i iɛeddan, axxam aqbayli d ayen i ilaqen s waṭas i la communauté-nneɣ dagi. Imi aṭas n leḥwayeǧ ara nexdem deg-s, mačči kan timliliyin akka timecṭuḥin, yezmer ad yili c'est un lieu culturel i warraw-nneɣ, un lieu de loisirs, timliliyin, les conférences. Tura ɣef temɣer neɣ ɣef temẓi, je pense que dans l'immédiat, ur nessaweḍ ara akka akken i ɣ-d-yenna zgelli Lmehdi, ad nessiweḍ les salles de spectacle neɣ akka lḥaǧa. Ma nessaweḍ déjà nexdem kan akka ciṭ n uxxam aqbayli, un duplex, neɣ une maison avec plusieurs chambres, neɣ akka ideg ad d-ilint akk temliliyin-agi, c'est déjà pas mal, d ayen ilhan. Syin d asawen nezmer ad nkemmel, mazal-aɣ daki, mazal arraw-nneɣ daɣen daki. Déjà ma nexdem axxam aqbayli, xas mecṭuḥ, nsemma-yas axxam aqbayli, nesɛa kan isem-agi déjà, c'est quelque chose. Ad nernu daɣen d acu kan nxeddem deg-s, yella le social, am akka i d-yenna gma-tneɣ i iɛeddan uqbel-iw. Un lieu culturel, un lieu de loisirs, de jeux pour les enfants, timliliyin i twaculin-nneɣ, akka un lieu social daɣen i wigi d-yettasen ur sɛan ara. Les réunions, ma yella kiki daɣen tella une urgence di tmurt ad nemlil dinna, am akka, lḥaṣul am akka tella tmes, ama llant les intempéries, am akka llan imuḍan, ad nemlil akk dinna s uɣiwel, ad nexdem, ad nmuqel d acu ara nexdem, d acu i ilaq ad t-id-nefk i tmurt taqbaylit, neɣ d acu i ilaq ad t-id-nawi i watmaten-nneɣ. Lḥaṣul, axxam aqbayli d ayen ilaqen s waṭas. Bɣiɣ daɣen ad d-rnuɣ, nekkini xedmeɣ akked les communautés daki, xedmeɣ akked waṭas les communautés culturelles. Lukan meḥsub wigad i d-yusan zik, bon, je n'ai pas leur reprocher lḥaǧa, meɛna wigad i yellan daki, 30 sna ayaki, il y avait des moyens avec la ville de Montréal, on aurait pu avoir quelque chose avec la ville. Axaṭer les arrondissements ttɛawanen, nekkini ttwaliɣ la communauté, les Arméniens, sɛan l'école-nsen, sɛan le centre culturel-nsen, sɛan même les restaurants-nsen, le centre culturel. Mais ils l'ont obtenu par l'aide de l'arrondissement, avec l'aide de la ville de Montréal. Nekkni imezwura i d-yusan, bon, ils étaient pas nombreux, peut-être que xemmen ara i wannect-agi, wigad i iɛeddan 30 sna daki. Wiyaḍ-nni usan-d 20 sna kan, à peu près daki kan, mazal meḥsub ur nesris ara iḍarren-nneɣ akken ilaq. Axxam aqbayli ilaq, nekkini akka i walaɣ, les Libanais, les Roumains, les Arméniens, les Russes, sɛan kullec, ula d les églises sɛant-tent deg yiman-nsent. Donc, ilaq ula d nekkni ad ncabi wiyaḍ-agi. Tura ma nezmer ad nawi kra akka ki si la ville, awi-d ukan. Ma ulac ad nmuqel un autre moyen, avec les moyens n Leqbayel, soit nexdem un tarif mensuel, neɣ tura ça sera une autre émission akken i d-tenniḍ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt a Taseɛdit a wetma, tanemmirt. D ṣṣeḥ ayen akka d-tenniḍ. Aḥric n tdamsa, meḥsub ama d les finances, neɣ amek ara yessuddes, wagi, après ad nawi, yeɛni, meḥsub wid yellan deg unnar, akka am des spécialistes, ama d wid yessuddusen isenfaren, des gestionnaires de projet, wid yellan dans les finances, dans l'économie, des comptables, ainsi de suite, même des architectes, génie civil. des agents immobiliers. Tagini ad ilint diɣen tesgilin, des émissions nniḍen ar zdat, ad d-fken yeɛni ayen ssnen, akken walaɣ, yezmer ad aɣ-ẓiẓen ar zdat, s ma nwali, ad d-awin tiktiwin igerrzen. Ihi, tanemmirt a weltma-tneɣ Taseɛdit. Ad nuɣal ar unaẓur Mennad s Marikan, ad d-yefk tamuɣli unaẓur ɣef uxxam aqbayli, ama yella-d di Marikan, neɣ di Montréal, neɣ di Lpari, ma ilaq a Mennad a gma. Neɣ di New York ahat yiwwas. Di New York, ih. Amek ihi? Ay, tazwara, ad k-d-iniɣ tanemmirt, tikkelt tis snat. Ur cukkeɣ ara ad d-rnuɣ s waṭas nnig wayen i d-nnan imezwura, abeɛda widak yellan deg wannar adelsan, akk deg wannar les associations, am Lmehdi, am Tseɛdit, am Ɛumar. Donc, nekkini, en tant qu'artiste, déjà, yiwet, d l'artiste, mais aussi je fais partie du festival du film amazigh qui se déroule chaque année dagi di temdint n New York, di LaGuardia, et j'interviens toujours dans les associations yettilin dagi di New York, même si ils n'ont pas un titre officiel dagi di New York. Teẓriḍ, ma yenna-d Mehdi, je pense, i tazwara belli Canada, c'est une nouvelle immigration. Je pense que New York kter, je veux dire, Marikan kter. Marikan tella kan l'immigration dans les années 70. Après, il y a eu un arrêt, almi 2000 d asawen, i d-tebda l'immigration massive-agi, un petit peu massive, je veux dire, entre guillemets. Cwiṭ yid-neɣ mliḥ, mi ara nexdem leḥsab-nneɣ d iminigen am wiyaḍ. C'est-à-dire, on se compare pas ar Canada wala ar Fransa, wala ar temdinin nniḍen akk di le monde. Donc, d acu kan, awal ɣef uxxam aqbayli, ad t-id-iniɣ parce que ttɛiciɣ di temdint n New York, qui est une mégalopole en fait, c'est une mégalopole qui rassemble toutes les communautés du monde. Asmi d-leḥqeɣ ɣer dagi, ufiɣ-d iɣerfan n ddunit merra sɛan des points de chute, pas forcément d ixxamen, akka, attan, ki d-tenna Massa Taseɛdit di tazwara, tenna-d txeddem di les communautés nniḍen, twala amek i xeddmen. Nekk daɣen, annect-nni walaɣ, je me rappelle, j'étais invité par la communauté hindoue, on a été, nwala amek i xeddmen, tmuqleḍ les Indiens, je veux dire, les Indiens asiatiques, sɛan Baghi Center dagi, c'est un grand centre-nsen. Ad teẓreḍ les Italiens sɛan le centre culturel italien dagi, Irish Culture Center, mais ma k-d-iniɣ les communautés-agi, ur ttkumpariɣ ara iman ɣer ɣur-sent, parce que les communautés-agi, yiwet, numériquement, aṭas yid-sent, et de deux, snat tigad i d-udreɣ kan, déjà, usan-d parmi les premiers i d-yusan ɣer tmurt-agi, donc bnan tamurt-agi, llan dagi acḥal ayagi, ẓẓan, sɛan iẓuran d iqdimen mliḥ fell-aneɣ. Donc numériquement, c'est important, et ça rentre un petit peu dans l'aspect politique aussi. Pourquoi ? Parce que plus numériquement on est nombreux, plus les autorités s'intéressent à la communauté. C'est purement électoral, mais bon, ça c'est un point de vue. Nutni ḥwaǧen le nombre, et le nombre, nekkni, pour le moment, on n'est pas vraiment significatif. Ma d-tiniḍ amaziɣ, déjà, c'est pas défini. Ma d-tiniḍ kabyle, déjà, pour eux, c'est pas défini. Bon, pour le moment, tura, puisque tenniḍ-d ur nehder ara ɣef l'aspect financier et tout, donc j'ai pas envie ad kecmeɣ akk lecɣal-agi, c'est pour ça que je reste un petit peu sur le politique, et je rejoins le jeune qui a parlé sur le social, ça c'est vraiment très important. Ad k-d-rnuɣ un autre exemple d'association existant dagi di tmurt n Marikan, principalement di New York, xaṭer tuci-yaɣ nekkni en tant que Leqbayel, ad k-d-iniɣ. Tella une grande association qu'on appelle dagi l'association arabe, dagi, di temdint n New York. Eh ben, il faut savoir que l'association arabe reçoit tous les pays arabophones et elle fait en sorte de les aider dans des trucs administratifs et tout. Il faut savoir que Kabyles et Amazigh de tous les pays, ils y vont. Ttruḥun à l'association-agi. Ad k-d-iniɣ ayɣer i ttruḥun à l'association-agi. Pas forcément parce qu'ils sont arabes ou musulmans, pas forcément ça. Ad k-d-iniɣ, c'est pour ça que je rejoins Omar mi d-yenna seg-inna, l'orientation sociale, c'est vrai, l'orientation, elle est vraiment très importante. Ma d-nelḥeq di tmurt n Lezzayer ar dagi, ar Marikan, on se sent un petit peu perdu. Donc, llant les voies administratives, tout ce qui tâches administratives. Ur nessin ara kullec. Ur nessin ara kullec. Donc, llant des orientations ttruḥunt à l'association arabe-agi. Mais en même temps, l'association arabe-agi, non seulement tettɛawan-iten balak deg kra n lekwaɣeḍ, kra n lecɣal, mais yella wayen nniḍen. Nettaf-d tifamilin tiqbayliyin, ttawint lwacul-nsent, ttɣarayent taɛrabt d Leqran daxel-nni. Donc la question, est-ce que la maison berbère, la maison kabyle est nécessaire ? Ça, c'est-à-dire, c'est une question que je vais nier carrément. C'est-à-dire que ça, carrément, wagi iban, ayen iban, tu vois. Après, d acu d le contenu ara s-nexdem i uxxam-agi, d taqsiṭ nniḍen. Ttwabedren-d déjà les tâches, aṭas les tâches. D aseqsi wayeḍ, a Mennad. Yella useqsi ar zdat, d wagi d aseqsi i yellan ar zdat, meḥsub amek tettwaliḍ. Donc, nekkini, oui, pour la réponse directe, oui, elle est plus que nécessaire. Voilà. Mi tewwiḍ taɣawsa tgerrez, tagini, meḥsub Leqbayel neɣ Imaziɣen ttruḥun anda nniḍen ad d-awin lebɣi-nsen, axaṭer yella yilem, yella yilem, yella le vide, hein ? Exactement ça. C'est le recours. C'est le dernier recours. Yelha, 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 tanemmirt tameqqrant. D ameslay igerrzen. Ihi ad nɛeddi akken i d-tusam, hein, donc, gma-tneɣ, ur ẓriɣ ara kan, gma-tneɣ Merzuq Yunes, est-ce que yendeh ṣṣut-inek? Allô, akka teslem-iyi-d? Igerrez. Ihi akken yezza aneggaru, kečč i d-ikecmen d aneggaru, semmeḥ-iyi. Mačči d aɣbel. Ihi ad nɛeddi ar gma-tneɣ Beɛza Ɛebderreḥman, netta, tadukla At Ɣebri. Atan usawaḍ ar ɣur-k, a gma-tneɣ Ɛebderreḥman. Azul, azul fell-awen s umata. Donc, acu d-nniɣ, nniɣ-d ayen akka akk i d-nnan watmaten-agi neɣ watmaten-nneɣ, d lehdur lɛali. Nekk d acu ad d-iniɣ, deg yidles-nneɣ déjà, axxam izwar tawacult. Akini zik axxam n Muḥend Waɛmer, mačči la famille neɣ tawacult Muḥend Waɛmer. Axxam. Axxam, ça veut dire, ça a toujours été notre fierté. Et c'est un point de repère aussi. Donc, j'espère bien axxam-agi ilaq ad t-nesɛu. Il faut perpétrer la culture-nneɣ dagini. Donc, ad t-id-nawi akken i t-nesɛa i tmurt, nefreḥ yes, nettzuxxu s uxxam, ad t-nesɛu ula d dagi, nefreḥ yes, ad nettzuxxu yes. D amkan diɣen gar mlilen les générations, ama d nekkni, s wigi d-iwwḍen, wid i ɣ-d-iǧǧan, wid i d-itteddun, arraw-nneɣ, ad mlilen, ad myussanen. C'est une source d'information, c'est une source de connaissance, ad myeɛqalen yimdanen. Donc, tekkes ciṭuḥ la crainte-agi yellan gar Leqbayel, on dirait mi ara iwali Uqbayli Aqbayli, yebɣa ad t-yissin, lameɛna yessetḥa, neɣ yugad-it, neɣ nebɣa ad yekkes wannect-agi. Donc, axxam-agi, icebbeḥ Rebbi dagi ara d-yawi. Icebbeḥ Rebbi d ḥala ayen yelhan ara d-yawi i Leqbayel akken bɣun ilin, ama tura, ama ar zdat, ncallah. Donc, d ayagi ttwaliɣ deg uxxam-agi-ni, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a gma, tanemmirt a gma-tneɣ Ɛebderreḥman. Ihi, ad nɛeddi ɣer gma-tneɣ Zahir, Zahir Waɛli, tagmat Fraternité, netta atan di Ottawa. Azul a gma-tneɣ Zahir. Azul a Lmehdi, tikkelt nniḍen, azul akk i wigi i d-ihedṛen, wigi mazal ur d-hdiren, d wigi i d-ittabaɛen akka tura tasgilt-agi-inek. Asentel d win yelhan aṭas, aṭas. Asteqsi amenzu, cukkeɣ, c'est-à-dire, mačči d asteqsi, c'est la réponse attan deg usteqsi-nni yakan. C'est sûr, ilaq, mačči, ad d-iniɣ, mačči yiwen uxxam kan i ilaqen. Ad tafeḍ ilaqen aṭas ixxamen, un centre de congrès, d acu i ilaqen. Mais avant d'en arriver là, ɣef usteqsi-nni i d-gart sdaxel la sous-question, acuɣer ur d-telli ara malgré llan wigad i yefkan lweqt-nsen, et cetera. Bɣiɣ kan avant ad kecmeɣ peut-être dans le fond de la question, bɣiɣ surtout de rester dans la formalité. Honnêtement, ur walaɣ ara akkit au complet la première émission i txedmeḍ akkenni, anda kra n urbaɛ, amek i qqaren, kra les associations déjà. Bɣiɣ kan le point de vue de formalité, parce que ẓriɣ existent déjà waqil deux associations, yiwet elle a été radiée, tayeḍ mazal tqeddec, isem-is déjà la Maison Kabyle. Donc, juste bac ad nekkes kan ɣef ccek-agi-nni belli mačči vraiment, on n'est pas en train de, c'est-à-dire, l'intervention, peut-être, ce serait pas de la légitimité, une association, mais vraiment, c'est le sujet global, c'est-à-dire, nehder belli la communauté kabyle ad tesɛu un endroit, amek ad d-tiniḍ, ssqef ara d-yersen s nnig uqerruy-is, que ça va être un cadre rassembleur et fédérateur. C'est important vraiment sur ce point-là. Donc, bac ad d-uɣaleɣ la question de fond, Nnan-t-id imezwura-nni tura, surtout ameddakel-nneɣ dinna deg Marikan, touche un petit peu ce volet-là. Il faut comprendre belli iwacu ur nessaweḍ ara ar wayagi, c'est parce que, bɣiɣ ad t-id-iniɣ, mais c'est pas une attitude victimaire, ur qbileɣ ara annect-agi-nni, mais il faut dire belli on a une communauté qui est orpheline. Ok, d igujilen. C'est-à-dire, lḥaǧa, amek i qqaren, sur le plan identitaire, le social et culturel, on peut pas se dissocier de, amek i qqaren, de cette lutte, neɣ amek ad d-nini, belli pour qu'on soit reconnu weḥd-neɣ, ur d-hedreɣ ara f le volet politique, mačči f la question politique n l'État, neɣ d acu, wagi tezga-d weḥd-s. C'est juste que tura, nekkni, c'est-à-dire, on n'est pas connu, belli c'est une entité culturelle et, neɣ amek ad d-nini, socio-culturelle, i yesɛan l'identité-s weḥd-s, distincte, et cetera. Sans parler tura par rapport au volet de l'État. Xaṭer la question s'est posée à ce moment donné, asmi i kkren ad xedmen BRTV, par exemple, ḥwaǧen ad sɛun des chiffres. Acḥal i les journaux znuzuyeḍ, acḥal, et cetera. Anda llan akka Leqbayel-agi, acḥal yid-wen? Nekkni ha-t-an déjà dagi deg Lkanada, ur neẓri ara. Ça s'est posé la même question asmi i d-kkren werbaɛ i ixeddmen f projet-nni, bac ad gren, amek i qqaren, ad skren plutôt aɣerbaz n tmaziɣt deg la commission scolaire deg Montréal. C'est la même question qui s'est posée. Il faut qu'on s'identifie d'abord, ad nẓer acḥal yid-neɣ, ur neẓri ara réellement, on n'a pas de chiffres. Donc c'est pour ça que sur le poids politique de notre communauté, ur neẓri ara acḥal yid-neɣ. Donc peut-être nezmer ad nẓer ahat acḥal les associations i neẓra, i nesɛa neɣ d acu, c'est possible. Mais le fait que deg ugar déjà ur nemyussan ara acḥal les associations, et cetera, i yellan, c'est déjà, amek i qqaren akkenni, un grand défi. D'abord, ad newzen iman-nneɣ acḥal i newzen. Mbeɛd, par la suite, ad nẓer acḥal i nezmer ad nessirem, neɣ i nezmer ad nessiweḍ ar ɣur-s. Il y a beaucoup de choses à faire si on arrivait à se fédérer. Nesɛa les associations, nejmaɛ-d iṣurdiyen chaque année, nxeddem taxriṭ, neggar-iten, gganen iṣurdiyen deg la banque, ils dévaluent d'année en année. Asmi ara d-iḥḍer win i cotisé-n akken, amek i qqaren akken, ad yebɣu ad yesteɛfu deg tmurt, ad t-nawi ar dinna. Eh ben, ça arrive que finalement, iṣurdiyen i d-nejmeɛ aseggas-agi, zeɛma dans 10 ans, ils auront déjà perdu, zeɛma ad k-d-iniɣ, peut-être 20, 30% de leur valeur. Pas de problème. D acu, en fait, acu nebɣa ad d-nini daɣen tikkelt, aṭas i t-id-yenna peut-être, akka-gini, meḥsub nebɣa yal taqbaylit, yal aqbayli ad yettekki di tikti i deg usenfar. Xaṭer tikti akked usenfar d snat tɣawsiwin. Ilaq ama d taqrurt, ama d aqrur, ama d tameṭṭut, ama d argaz, ama d ameqqran, neɣ d tameqqrant, ad ttekkin di tikti deg usenfar. Ilaq yal yiwet, yal yiwen ad s-yini axxam-agi-ni inu. Am taddart, ad tkecmeḍ ar taddart, ad truḥeḍ ad txedmeḍ tiwizi, ur s-qqar ara xedmeɣ i twacult-inna. Ad txedmeḍ, ad tjemɛeḍ iman-ik s axxam, ad truḥeḍ ad teṭṭfeḍ, ad teččeḍ imekli-inek, ad tessireḍ, ad tkecmeḍ i tidi, ad tferḥeḍ. Taddart diɣ ad texdem fell-ak. D ayagi, d wagi d iswi. Tura ma yal yiwet, yal yiwen, neɣ yal snat tdukli ad dduklent, alors nekkni nezmer ad nessemɣer. D ayagi d tadukli. Donc aseqsi daɣen nefka-t-id zgelli-nneɣ, ayen ar ass-agi mazal ur dduklen, mazal ur yuli ara uxxam, ama di Montréal, ama di Paris. Même Paris, di Fransa, syan, wten, rẓan asalu ad t-bnun, mais ulac i d-iwwḍen. Ulac d acu i ssulin, ayɣer? Axaṭer tikti amek tedda, amek i d-ndeh, mačči d tin yessawaḍen. Ad d-nekkren sin neɣ tlata, cwiya kan, dinna ulac, diɣen tilaq ad nessemɣer, mi qqaren le sentiment d'appartenance. Dinna ad tizdig tikti, ad yeddu usenfar. Ẓriɣ wi t-id-yennan, yenna-ak di tmurt n Lezzayer, yenna-ak anda truḥeḍ ad tafeḍ tumes, terka. Deg ad tkecmeḍ s axxam, anda i tkecmeḍ ixxamen, ad tafeḍ zeddigen, ur s-teqqareḍ akk di Lezzayer i telliḍ. Donc, voilà le sentiment d'appartenance, amek? Am akkenni, il y a pas de sentiment d'appartenance deg ubrid berra. Mi daxel n uxxam-ik teẓriḍ inek. Diɣ ad truḥeḍ akka tura, acu i d-yekkren di tudrin. Mazal taddart, dinna yella le sentiment d'appartenance. Peut-être, un peu, hein. Il y en a beaucoup, aṭas i yellan tudrin, Asizdeg n tudrin. Ihi, yendeh, tezdeg tudrin akka tura. Yella le sentiment d'appartenance. Mais anda nniḍen ulac, skerhen tamurt, ulac, xaṭer ẓran belli ad tqedceḍ, mačči kečč ma tqedceḍ, mačči, ur d-tettuɣal ara ɣur-k, ulac wa ad k-d-yerren ssqef. Donc c'est ça, c'est le sentiment d'appartenance, ilaq leqdic ad yeddu ddukkli, hein. Hataya. Donc, d tagi d tikti, yeɛni, nebɣa ad nezzuzer. Donc, je pense, Mehdi, et ça me juste pour compléter l'idée kan. Je suis d'accord, lḥaǧa-agi, sentiment d'appartenance, mais c'est là quand même la preuve belli llan wigad yebɣan ad xedmen. Donc, nekk ar ɣur-i l'idée belli mi qwant les associations, c'est pas un facteur négatif, au contraire, lḥaǧa yelhan. C'est juste de venir les fédérer, mais de fait, les fédérer d'une façon intelligente. Ok, ça veut pas dire belli ilaq kul ad iḥegz les associations culturelles weḥd-s. Non. Il faut que d'abord, il faut qu'il y ait des sous-groupes pour créer un groupe en commun par la suite qui va investir. Parce que wali i t-id-zegrin, d iṣurdiyen akk i d ṣṣeḥ. Ok, d iṣurdiyen akk i d ṣṣeḥ, ɣas nezzi, d iṣurdiyen i d ṣṣeḥ. Tant que ur tesɛiḍ ara une banque, neɣ ur tesɛiḍ ara un fonds d'investissement inek ara yettɛeggicen, bac pour que tu ne dépends plus de ces levées de fonds-là, qui ont épuisé d'ailleurs, je pense, la communauté, tewweḍ la limite au niveau de la levée de fonds. Donc c'est juste ce point-là. Donc, ma d aglan, les règles de la question, i yellan, acḥal i newzen, deg wass-agi, acḥal yid-neɣ, acḥal i newzen d iṣurdiyen daɣen. C'est le plus important. Parce que tout le reste viendra tout seul. Et d'ailleurs, tenniḍ-t-id, neɣ ad t-id-nehḍer peut-être après, la question de la génération ara d-yekkren dagi, d wigad ara tt-irefden. Donc, nekkni lwaǧeb-nneɣ d'abord qu'on s'identifie comme communauté, ad nẓer acḥal i newzen, mbeɛd par la suite, nutni yeshel ad tt-id-afen, ils vont avoir le sentiment d'appartenance, i d-thedreḍ, yeshel après nutni ad tt-awin weḥd-sen, kkren deg les écoles dagi, ẓran amek ara xedmen réseautage, anda ara d-awin iṣurdiyen, et cetera. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt, tesmektaḍ-aɣ-d ɣef usenfar, nesɛa timlilit azekka akked yimeẓyanen-nneɣ, akka gini, donc les jeunes de 18 arma d 25 ans, azekka d tidwelt, justement, ad sen-nefk awal, axaṭer ur sen-tekkis ara, hein. Ihi, newweḍ-d ar gma-tneɣ, tanemmirt a gma-nneɣ Zahir, hein. Donc, newweḍ-d ar gma-tneɣ Merzuq Lunis, azul fell-ak a Lunis, Mass Lunis. Ur ẓriɣ akka ma iteddu ṣṣut-inek. Azul. Atan ur tawḍ ara ɣur-k ihi. Sellem-iyi-d, ḍemɛeɣ tikkelt-agi. At Yeḥya Micli, ah. L'association At Micli, en Amérique du Nord, antérieurement isem-is l'association At Yeḥya, asmi tebda, taggara-agi-nni deg mi tt-neẓra belli d At Micli akk i yellan sdaxel. Donc, nbeddel-as isem, tuɣal l'association At Micli en Amérique du Nord. Wagi, c'est juste pour, à titre informatif. Walaɣ ccɣel-agi i yellan akka-agi-nni en cours, akini d ccɣel lɛali, ccɣel igerrzen. Kemmel, kemmel. Donc, nak, ccɣel-agi ifi, tikti i yellan ɣef ccɣel-agi n uxxam aqbayli, akini d ccɣel lɛali, d ccɣel igerrzen, lakin l'idée en elle-même, d lḥaǧa lɛali, axaṭer acuɣer? Nɛedda di teswiɛt-agi n Corona, ussan-agi iɛeddan, des étudiants-nneɣ, wi d-ufan anwi irebbi i ɣer yeɣlin, ɣlin-d ar irebbi des associations. Ɣlin-d ar irebbi le congrès kabyle, Congrès des Kabyles du Canada, le CKC. Canada, le CKC. Pour dire belli un cadre fédérateur, un cadre organisé et organisateur, il est toujours très, très utile. Semḥ-iyi, semḥ-iyi kan, imi d-nudder le CKC, la d-diɣ tidukliwin nniḍen i ixedmen, axaṭer ilaq ad nadder yiwet, ad t-id-nadder arkelli, semḥet-iyi. Axaṭer tidukliwin-nni merra i yellan. Yella diɣen tgit, l'Union des Kabyles du Canada, la tdukliwin nniḍen daɣ, semḥ lmut ur d-nadder ara, ulac, wigi snat-agi ẓriɣ qedcent, mi llant tiyaḍ i iqedcen. Ilaq ara ma nudder-d yiwet, yiwet, ilaq ad nadder arkelli. Donc, c'est pour ça qu'il faut qu'on évite. Yelha, yelha wayen yelhan. De toute façon, nekkini ẓriɣ belli d le CKC i yellan en contact akk yid-i, et puis on a circulé le mot d'ordre daxel l'association-nneɣ, nexdem ayen imi nezmer, lɛibad fkan s wakken imi zemren. À l'intérieur même de l'association, wid i yellan, lǧiha-nneɣ, nkemmel nɛawen-iten nekkni s wayen umi nezmer. Wagi bac ad d-iniɣ belli le cadre organisé, quelle que soit la couleur, quel que soit le style, quelle que soit la structure, d lḥaǧa lɛali. D lḥaǧa ara, awufan ma yella d yiwen xerṣum i d-tekkseḍ di ddiq, imi temliḍ abrid iṣeḥḥan, i tessufɣeḍ ar ubrid yelhan, pour moi, c'est la réussite. Ma d yiwen lɛebd i gin réussi, nessufeɣ-it-id ar tafat, nessuli-t sur les rails, démarrer, iwet s wafriwen-is s weḥd-s, d lḥaǧa lɛali, d lḥaǧa i izemren ad ɣ-tessefreḥ, u ad tessefreḥ akk wid iqeddcen deg ubrid-agi. Donc, ayen ay yesduklen akk, di le côté surtout, le côté professionnel, parce que d acu i d ugur amezwaru i d-nettaf asmi i d-nekcem ar dagini, c'est le côté professionnel, l'insertion professionnelle. Amek i yezmer yiwen ad d-iḥelli aɣrum-is, amek ad d-iḥelli amkan-is dagi di Marikan Ugafa. Donc, ma yella axxam aqbayli yekcem dans ce sens, c'est-à-dire yefka-d afus i lɛibad akken ad kecmen di le marché de l'emploi, umbeɛd ad d-rnu tiktiwin nniḍen, ad d-yernu le côté culturel, ad d-yernu le côté linguistique, ad d-yernu le côté social, ad d-yernu le côté, amek i s-qqaren tura, politique, wigi d leḥwayeǧ économiques, ad tebɛen akk win ɣer win. Donc l'idée en elle-même, c'est extraordinaire. Et ncallah, ncallah, telḥu di le bon sens. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Aḥuddu aḥnu fell-awen irkelli. Donc, wagi d asteqsi amezwaru, ma yella, axaṭer tura, akken tessnem, akken teẓram, bac ad tessaliḍ asenfar, meḥsub-ik asuddes iban. Donc, tella ilaq ad tnadiḍ la recherche, après ad twaliḍ les cahiers de charges, après ad twaliḍ des solutions, 4, 5, 6, et après tu vas choisir une solution parmi 5 ou 6, selon le cahier de charge-inek, après ad tkumaṣiḍ, hein. Donc, tiktiwin ilaq ad ddunt akka, am akken ad tessaliḍ asenfar. Ihi, newweḍ-d ar usteqsi wis sin. Asteqsi wis sin, ad zemreɣ ad d-nini sin isteqsiyen, mi d imecṭaḥ i sin. Ilaq ara ad nɛeddi nnig 4 n ddqayeq, akken i yal yiwen ad d-ihḍer, yernu ur ttaẓayet ara ɣef wid ad d-iwali diɣen. Akka. Axaṭer tura ma wwiɣ-as awal i wayeḍ, meḥsub-ik amahat ilaq ara. Asteqsi wayeḍ, tura kunwi, amek tettwalim axxam-agi? Ma d amecṭuḥ neɣ d ameqqran? D acu ara yilin daxel? Akkenni ad yili, ad ifk tayet i Yiqbayliyen, i Teqbayliyin, ama wid yellan dagi, wid ad d-yasen, i diɣen ur tettut ara, ilaq ad d-nsekcmet imeẓyanen-nneɣ. Notre les jeunes. Tura, axaṭer tura ma truḥeḍ nettwali, ma truḥeḍ ar tmeɣra, neɣ truḥeḍ ar usarag dagi, la nettwali, llan nekkni, les parents, ibabaten, tiyemmatin, lakked iqrar imecṭaḥ akka, seddaw 11 n sna, 12 n sna, mais llan, yeɛni, akka qlil ad twaliḍ, yeɛni, yiwen gar 13 alma d 20, 25, qlil. Tura, ilaq ad terrem, ilaq ad nerr ddehn-nneɣ amek ilmeẓyen-nneɣ, tilmeẓyin-nneɣ, ilaq amek ad d-kecment ar wennar. Xaṭer am akken nekkni newwi-d tibalizin, si ar dagi ad ddem tabalizt, ata, nekkni syin i d-nruḥ akka i tella, akka i tetteddu, alors, ur nettak ara tameẓẓuɣt. D tiyemmatin d ibabaten i yettmeslayen, ur nettak ara tameẓẓuɣt i wigi kan d-yettnekkaren dagini. Ur ten-nefhim ara, ur ten-nessin ara. Donc, axxam-agi ma ad yali, akken ad d-asen, ad d-tas tarwa-nneɣ ar dinna, d acu i ilaq ad, d acu i ilaq ad yili dinna?